جتشورا من بعد ما أقلوا جتشون إيجاهي كاسا بيخاني جلال أما إيه ولا لا نمتجي مربينو من بعد ما أقلوهون إيجاهي سبيخاني وهم يعلمون أدوتما بيخانو جتشورا واوتي واولا لما سيسي واولا جتشون تمال جتشورا سما أدبر بيكا ينسان غرتي تعريف نساني سن جيجيرو نساني سن بيكم سمك أباتشورا وجين ملي ولا لا وجيمتي وهم يعلمون أن خانوما بيخان هيكا جيش ربي جيجيرو جرا خانوما بيخان بيكم سنبات إبتي ودو بيخانو جيجيران جي مما في سنة قفامي وإذا لقوا الذين آمنوا إسانكم برور آمنوا وقا قلنا من وقا إساني وجه الأركان قالوا نجان آمنا جيشون آمن نجان وإذا خلا يجون وقا ديفيمو بعضهم قرين إساني إلى بعضين قرى قري وقا دجان قالوا نجان أتوحدثونهم سجر مؤمن توتا سنتنهم تنيجان نؤديشتني إسانتي بما فتح الله عليكم والربين اسم بيسيسه تربين اسم الرتباني اسم قرسيسه جيشورا خطابة خيستي وان تورات كيسا جيرو صفة نبي محمد تجير تسان نبي محمد نمكنا جتنيتي أمتتي امتموي كتيتي نينو جلابافتني جان ليحاجوكم به وان سنين أكا اسم قبني جيشورا ليحاجوكم أكا بودا اسمين قبن عند ربكم ربي خيسا برتي أكا بودا اسمين سلاماني جيشا إسان كن أدوتما بيغنوتو غرغلن جاني بودتشتي فولدوري ربيتي كرغايسن رتاني جيتشا وانا كنا وجدتني أفلا تاكلون أفسايسن أكلين قبدني سمون تيسا ولين دلدو يتشتي كنا كمين نجلا بافتن ولين جان جرقون جربيخا جلتا جيبجي نما بيغا رفو خاصون نما دبجي چودا إني بيغا رفا إذا قدوم فتيسي جسدا غايا إنكا وكان يو دداك أباتي جيچوما تنيفو أما دوبا جرقوني بفا منافق أكبا جيتشودا منافق أماني كيس مجرسي أما بكتانتي جرم يهودا دوبا تجيرا جيتشودا نيجانا فكات الرافي ربي وروان لغين فيدم ربي نوابرو من الشيطان الرجيم أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون أولا يعلمون يجوز جري على الكتاب كن بيغ الهدير وجمرفي على الكتاب مدبجاجرا مجرى يهوداتي في أي جرى كريستانا دبجاجرا أولا يعلمون سنبيغني أن الله يعلم يجوز ربي بيغان بيغني ما يسرون وانسان دويتني فيه وما يعلنون وانسان ملتني اسمي بيقا إن بيقا نيسان كنديرو تنسان دويتت ياسواني بي تنسان نوم ملتني ياسواني اسمي بيقا تنم بيقا نيسا إسان أمان كنو قصتك يجورا ومنهم إسان الراني جرا أميون يجورنا ومكها تقرابي جروت جرا يجورا ومنهم إسان الراني جرا أميون جتوني نما بريسون دندين جرا ومنهم إسان جرا أميون جتوني ورلقو تنبين تجرايا نحن أمة أمية جيجان رقمان عليه الصلاة والسلام نتي أمتا أمياتا مال جتو كان يجو لا نكتبو ولا ناصب جتو دا نيسن بريسنو أكسم ماسيسي لقوساس لكا ونجتو دا زائرمت أمنا مالي جتوما إرقمان فكينيا يفضلني النبي الأمي جانا مغا نبي أمي جتون إساهم بريسن جتو دا أكلمتك عمر راقرأ جتوم مغا أمي جتون درمانو أين تنسبا قدامي هذا تنسبا قدامي جتو دا هم برن من برمسادا كي جتوم مغا كتاب دبسون بيخاني أكسم ماسيس بريسوس بيخايا لا يعلمون الكتاب جلاينينو أبو بريسو ورن بين جرا إلا أماني جيتو يوكي مفاتات مالي جيتشودا أماني جيتشون وما ورر آغا غرتي أبوتا ثاني ترمفودني وللرادة برسنتنا مالي ور بريسو واتكلم بين جرايا وإنو مساوان تاني إلا يظنون سيهو مالي
yookiin qabatama tokkollee waan jala deeman hin qaban jechuudha. Herregii jala deeman feetoo jala deemanii yaqiina yookiin qabatama tokko hin qaban jechuudha. Ummiyyuuna jechuun warra barreessuun beeyni jennimma. Wanni isaan beekan maali? Hijiba qofa bakka abbootii irraa fuudhaniituma dabarsuu waliif jechuudha. Akkasuma maatii shakkii malee waa takka waan yaqiina qabatanii jala deeman hin qabayya. Fawailun jechuun halaakni tahaadha. للذين يكتبون الكتابة ورا كتابة بريساني بأيديهم أركساني تنك بريسان جتشودا ما جتشودا ما قرين تك بريسون بيتو قرين تك مو كتابة بريسته متألسته إتانو مخانا دي جتشودا ثم يقولون إيقنا خجان هذا من عند الله ختام نقول رب ما برابو خجايا ليشتروا بيا كيسان فدتني جتشا ثمنا قليلا مالك الدنيا تكا خنا كيسان فدتني فيها كتابة في متسنيتما ربي برابو جاني بيوت عربا خيزا غرغرتن إسانو مرة ورومان بين سنتيز غرغرتايا وويل لهم إساني فلاكري تهادا ويلي جتون هلاكا يوخي غاغا أما جتودا فويل جتون تكايس واد في جهنم جن مكاغرتي لغا جهنم كيسا تهيتي جتودا اسم طبقات من طبقات جهنم يوخي ويلي جتون bakka maamamni warra jahannamuun ditti walii qabamu saniini weylii jaan jechuudha. Eelaal gubinsa ibiddi gube kana jalaa bishaan qaama isaanii irraa yaa'u kun eelaan isaanii hundi walitti deebi'ee bakka itti yaa'u saniin maal jennaani weylii jaaniin yookiinis tabaqaa yookiin sadarkaa jahannam tanuma ibiddummaan kunurraa maganfatuu jaaniin egaa saniifuu azaabaa maasanii jira mimmaa katabate aydihim waan harki isaanii barreessiteef jecha jechuudha. منين تنمى مني مالي تعليلية جتشورا أجل مما كتبت يجون لأجل كتابة أيديهم جتشورا ومار كساني بريجي سانيفو على كاجرا في وويل لهم سانيفا ما قاقا ما جرا على كاجرا مما يكسبون أوان وجة سانيفيا مال وجة نسان أركان بريسانيفي غرقلني أمة غرغرة مما يكسبون غرغرة سانيف جتشمغا ربي برابو اجاني ورومان بين صوباني تغرغرتن بدي ثاني تنقفا مما فيها وقالوا نجلن تمسنا النار يبدنون تويتو الا اياما معدودة غيوتا لكاوم توتات ملي يبدنون تويتو جان جري يهودا داجيچودا ميكامتي غيالين لكاوم توتاتتون غيا خمي غيومان كلا كوسان بيكمو هنكتي لاغرتي غافتي warri keenya dibicha gabbare san Muusaa duuba bultii 40 gabbaraa turan hanqasuma malee bultuma 40 ibidda seenna achi booda Muhammadii fi ummata isaatiitu ibidda keessatti hafaanuti jannata seennaa jan yooki addunyaan tun waggaa 7 tokkoofis guyyaa tokko torbaanuma tokko ibidda keessatti teenya malee achi booda nama biraan nurraa bakka bu'aa waan kana dhaabbatanii jaaniin qaban akkanuma biraa fudhatan قل جئين جم ربين اتخذتم عند الله ربي برتي قد اتمو آدن جتون آدي ربي براك أبتمو جي اتخذتم جتون سني قد اتمو جي أما استفام نقول استفام تقريع إسام متى خيسة أو جتونا وتوبيخ جتون خيس استفام يخي قافي إسان سني لولو تتو جتونا إسان مريكو جريت مربين اتخذتم نقول اتني جئيني عند الله ربي برتي آدن بعلم قرأت مومال ردابتني كنا جتايا فلا يخلف الله ربي ننديقو قاهي جمع آدو بعلم ساقا سينسا ربي ننديقو يدران بعلم ربي براقباتا هما وانفتن يجودن ديسان أم تقولون على الله مو ربي رتني جتن ما لا تعلمون ومن بينك كرما جتن مو ماليا كرما بين خجم وكرما ربي رقيتا مو بعلم ربي سني سينيتي أدي سني سيني سير رابطني جتمو أم تقولون على الله مو ربي رتني جتيا ما لا تعلمون وان بين جتمو كمي مال جيغرغل ربي بلاجي ليس الأمر كما زعمتم جتودا ليس الأمر كما تمنيتم أبو دبينا كيف جتا سنيمتي جي من كتب سيئة جتون نمن شركي هجتي من كتب نمني وجهته سيئة دلي نمني وجهته جتودا
وأحاطت به خنيسة مرسته خطيئته جتون دلين إسا خنيسة مرسته ودون توبة كديم الدنيا الراية فأولئك إتانا كسيسون أصاب النار والريب الذاتي هم فيها خالدون عن بالدخيتة يا فودا يبين كيف يتن سنيمتيا بلا جتجو نغتي في جتش دران دبري في جتشورا تاكو إشيني إسانيتي تخرام ليا دي جتشو مغا ليس الأمر كما زعمتم جتشوتا دبين كيف نري زياد دل سنيمتي دوب ربي جرى كافرتوتا دبته غرغلي مال جي مؤمنتوتا في أنت والذين آمنوا وردوغان دوغومسن وعملوا الصالحات نكتم خطلتو جتيا أولئك أصحاب الجنة إسان سور جنتاتي هم فيها خالدون عن جنة خيشت أفود إسايا جنة خيشان فان أكما كافرتوني عذاب خيشت أفان جنة خيشت إسان كوني سفود جمع وإذا خذنا ميثاق بني إسرائيل واذكر جتو ميدبدو يا إرقما خيّة هم أمة خيتي إذا خذنا غافت أبنسان غافة فونسان ميثاق بني إسرائيل أدي إلما يعقوب الرغافة أبني غافة إسان أدينك أنسان جتشودا ميمال جتشون لا تعبدون إلا الله ربي توكتماله هنغبرنا جتشودان خبر بمعنى طلب جانين ما همو فكاتي وقالا لمي زايرا يفسر مال جيتشو لا تعبدون إذن نقبر تنبر إلا الله ربي توكتمالين نقبر تنبر إذن أها خنودوت تيوان الرافد أمي إنما قراتما أن لا تعبدوا جتو جرا عبد الله مسعودي في قراتين أبي بن كعب جتو دا ألا تعبدوا إن قبرنا جتو دا هي فنفوتني مال ما معلومة طلباتين دفت جتو ناهيدا ألا تعبدوا قبرنا إلا الله ربي توكتمالين قبرنا جتو دا انقافات دي راك أبنه وبالوالدين إسانا دابا خيسان استيستولتو وجدتايا أما ربنا كفي دبته هنديفني أكتو مماسيس حقا فراتي آنسي جتشودا حقا فرات درين ما وحقا دابا دبرت جتشودا مغا وبالوالدين دابا خيسان إسانا تولتو وجدتايا وذي القربة أنا يقينيس فرا خيسان كيستي إذن انتياتو سنستيستولتو وجدتا جمع تولتو وغاني بجن واحد دوز كيسا قبدي irra qabaatu gargaari isaan kana dhaqii ziyaari dubbii toltuutti mi karaa daawaadhaatti godhi ayya toltuutti ajajamtuurraa dhorki jechuudha wal yataamaa ijoollee baan qabnettis toltu wal masaakiini akkasuma hiyyeessa yookiin haadhattis toltu hojjedhaaya waquuluu linnaasi husnan namaanis toltuma ja'ammaatis jechuudha toltuutti ajajamtuurraa dhorkaa jechuuf deema dubbii dubbattan dubbuma sirrii takka نمانيس جاء دبي شيطاني صوبا إسيتين إسيني خانا ولكاسون دبتين عراجي واقيموا الصلاة أبو صلاة وآتوا الزكاة زكاة النتاجي جيشودا أما دوبا إيغا دران جملتي لا تعبدون إلا الله جئيه مبودا غرقلي الدباباتي دبتي جيشودا واقيموا الصلاة صلاة سريسا وجدا وآتوا الزكاة يجون زكاة خنتا جيمغا أقيموا الصلاة عبادة ربي يوتاتو رغمة هريرو ربي في قبل تجدو كاتاتو زكاة خنتا نمو هريرو جدو قبرو تاتي تاتي جيجودا حقا في قفا دبتين وسويتو مربين أكا قبرو نمان كنو والقبتي والإنجراتو هريرو أسي غرا سميتيس تولچادا أكا سمماتيس هريرو ريزلتاليتيس تولچا جمغا ثم توليتم دوبا غرغلتن إلا قليلا منكم إسنرا نمواتكم علي غرغلتي يا إلما يعقوب جيغا وأنتم معرضون عن إسن غرغلودا آدم تيسن السويا جملة اسم جارة واوتي واوالهال قدمه وأنتم معرضون عن إسن درتما هو آدم تيسن السو غرغلودا وقتا كان تيسنيا وإذا خذنا واذكروا يا دتاماتيس غافم جچو غافا قبنسن ميثاقكم حديثيسن غافا إسنرا قبنسن يادتانا مال جچودان قائلين جنة لا تسفكون دماءكم إيغا خيسا والغدن كناية قنيس خبر بمعنى نهي جچودا خبر وقال التيمية فكاتي لا تسفكون جچو والغدن يتاني بريسن جچو سلا زائرسا
abaduu immoo nahiidha dhoorka jira laa tasfikuu jechumaaf deema gadin naqinaa dima'akum dhiiga keessanin dhangalaasina dhuga walin gatinaa jechuuf deema walaa tukhrijuuna anfusakum nama akka keessaniitis hin baasina min diyaarikum biyya keessanirraa hin baasinaa jemmaga namoota biyya keessa wajji qubattanii jirtan biyyarraa yaasinaa isiniin jenne thumma aqrartum jechuun eeganaa isin haya jettanii nu fudhattan je aqrartum jechuun ni fudhattan waan nuti isiniin jenne san hin dinne yeroo sanii fi waantum tashaaduun isin ammaa kunoo ajjirtanii isin duuba dubbadhu jemma rabbiin waantum tashaaduun jechuun isinuun ni beeytan waan kana tashaaduuna jechuun ni beeytan ta'lamuunaan fassara waantum tashaaduun jechuun isinuu waan kana ragaa ni baatan akka nuti waan kana warra keessaniin jennee turre tawraat keessa jirti jechuun magaa thumma aqrartum jechuun nuufi fudhattan waan kana duran dhaabbanne warri keessan fudhatee ture waantum tashaaduunaan isinilleen kunoo ajjirtanii isin duuban dubbadhu waantum tashaaduunaan isinuu ni beeytan waan kana waan isin beeyni haasa'uttiin jiru waantum tashaaduunaan isinuu raga baatan waan kanarratti thumma antum je rabbiin garagalee duuba isin je haa'ulaa'i jechuun yaa yahudaa nasaaraaya tabtuluuna anfusakum kanuma dhiiga keessan wal gadi naqinaa isiniin jenne ni gattan anfusakum jechuun nama akka keessanii ni gattan ni fixxayyaa watukhrijuunaan akkasuma ni baaftan ammaas fariiqan minkum garee yookiin murna isinirraa ta'e min diyaariim biyya isaanii irraa ni ariitan tazaaruuna alayhim isaan irratti waliif gargaartan bilisme jechuun diliidhaa fi waludwaani xilaatummaadhaayya irra walii gargaartan nama tokko firraa ari'uu gizee barbaadan nama laafaa walii gargaartaniiti biyyarraa firraa yaaftan je wa iyyaatuukum khani yoo isinit dhufan waa wattii waa walaalin maasiisi khani yoo isinit dhufan usaaraa booji'amtoota ta'anii ummata biraa keessaa isaan kana boojitanii yoo fiddan tufaaduum jechuun isaan san gadhiiftan warraa fudhattanii jechuudha saniifuu isin ummata horitti amane malee ummata haqa jirutti amanee miti jechuudha dhugaa san qofa odoo ta'in bakka garitti kitaabanni hojjettan kitaaba isaanii keessa maal jechuu jiran mareefuun himni malee booji'amaa furaa jechuu jiran maasiisi booji'amaa yoo harka keessa mudate tola oolaatii gadhiisa warraa fudhadhaatis gadhiisa kuni mirga keessanii je'e rabbiin dubbatee jira jechuudha amma sanirraa wa iyyaatuukum khani yoo isinit dhufan usaaraa booji'amtoota haala ta'anii yoo isinit dhufan dirree lolaa irratti walitti dhuftanii boojitanii yoonii fiddan tufaaduum jechuun isaan san furtan khani baaftan warraa fudhattanii jechuudha wa huwa muharramun alaykum khan tanammoo sha'anii waan damiira sha'aniiti yufassiru maa baada waan isa boodaatiitu isa hiika jechuudha khan tanaa sha'anii muharramun alaykum isin irratti haraami ikhraajum isaan biyyarraa baasuun sun isaan biyyarraa raaftanii ari'uun sun isaan firraa biyyarraa yaasuun suni kan isin irratti haraamiya kan ammoo ittiin hojjettan ammoo booji'amtoota ta'anii hoggaa dhufan firraa maallaqa irraa fudhattanii isaan furuu san itti hojjettan duuba afatuuminuuna jemma rabbiyya istifaamu taqrii'i wa tawbiiqin jaaniini afi duuba amantaniiti bibaadil kitaabi garii ahkaamaatti amantaniiti وتكفرون ببعض جتون غريت كفرتني دوبا جم ربين افتؤمنون في دغوم ستنيتي ببعض الكتاب يجون غري مرتي له كتاب غيث جرتوتي امنتنيتي وتكفرون ببعض غريدت كفرتني جي فما جزاء ولما غلطوا هنتاني غلننا ما كان حجته فما جزاء من يفعل ذلك منكم يا غلننا ما كان حجته هنتاني سنراجي جودا إلا خزي في الحياة الدنيا جروا الدنيا تنخيست كيف مملتاني الدنيا ما تنرتو نتي كيف منو بلا صدركان كابو جيم ربين مي مالين كيف من إنسان كن إنسان كنا كوني حركة مسلم توتا جلا جلني مال كفل جبيرة كفلوك أبان جيتشودا دير لولا رتيس مسلم توني إنسان كنا بوبي عرباني سيس حبلت آنيس إنسان تكيسوك أبان جيتشودا نبرت خبجان كبنيسان جم ربين وري غري أحكامات أماني غري كفرو
kitaaba irraa bakka garitti amananii garitti hoggaa kafran bakka xiqqeenya addunyaattis ta'ee wayuumal qiyaamatti guyyaa qiyaamaa ammoo yuradduunaan ni deeffaman ilaa ashaddil azaabi ilal azaabi shadiidi jechuudha gara azaaba akkaan jabaasan deeffaman min idaafati sifati ilal mawsuufi ja ashaddiin kun ajjektii fi azaaba saniiti jechuudha ibsa maqaa isaa azaaba san bayyansu ilaa ashaddil azaabi ilal azaabi ashaddi gara kitaata cimaadhaati deeffamanii wama Allahu bighafilin rabbii waa dagataa miti quba qaba amma taamaluun waan isin hojjettan tana takka takka beeka jechuudha ulaa'ika isaan akkanaa kun anfusakum maa jaa ilmi namaa kun gosuma takkaa mire anfusakumii nama kakaysanii jennee bara laqad jaa'akum rasulun min anfusikum maal jettee fasarte hoggaatan min anfusikum maal jettee nama kakaysanii irraa jechuudha isuma silaa shanyii kaysan ta'e gosuma teeysan jechuuf deema jechuudha ayye ulaa'ika isaan akkasiisun alladhiina ishtaraw alhayaata addunyaa warra jiruu addunyaadhaa qabatanii bilaakhirati jechuun bakka aakhiraadhaa jechuudha baattiin badaliyyaan dhufte maasiisiyaa تدخل على المتروك إسديف مسنير السنتي جمّة بكسل آخر أجرم الدنيا كبتا فلا يخفف عنهم العذاب عذاب نسان الران سلب فمو إسان الران فلي فمو عذاب جماتو حوالي دابتو تسكوتا آية ولا هم ينصرون عن اندر متمنسان سنيا ديگرتو تدفع عذاب خيسا باسو إن أركتن جيشودا نبير أما دي درمچو إن أركتن جي ولا هم ينصرون عن درمة من إنسان سني قرأ الله فنوفي نتي رحمة مقونوفي إن رحمة الله قريب من المحسنين رحمن ربي قجاتا ورمطول توجتنتي بهودا جيشودا ولقد آتينا موسى الكتاب خانا دبتي جنة ربي قرأ قلي مالي مما سيتي إسان كان لفت انديفني خطابة تبوفني تشوف ديما والله دقما أني خنين نبي الله موسى داب الكتاب جتون كتاب توراة ياموني خنينيفي وكفينا جتون نأنسنين فيني كفينا جتون أتبعنا جتونا إسا جل فيني من بعد إيغساتي بالرسولي إرغمتوتا كفا جتون ما جتون ميغا إلا كفا وهنك خليجيوسات جتونا كفان غردوبا خنا جتون سنفو إني دريو جراتو إسا بودانا ما في ستي أنسنين فين بالرسول إرجمتوتا باية جتورا وآتينا خنو سنكيجا تقوخنا نخنن عيسى ابن مريم عيسى علم مريم البينات معجزات دريتي سخنن في جتورا البينات آياتوتا وعدوا الدبابتو نخنن فيها وأيدناه جتون إسا ججبي سنما فيها بروح القدس جتون روحي قل تاتي سنين جتشودا روح اين يديرو روحي كنا ستي انجيل روحي جتشوني دندينيا جان انجيلي قل تايسان جتشوما كتاب انجيل جامو إسا قل سن يوخي بروح القدس جتشون جبريلي قل تايسان جتشودا بروح القدس روحي قل تاتي سنين ججبي سنين جبريلي تيتو إساوات جيجيرا جيتشودا وانتا إساديف دهون دا جبريلي تلتفيدا يوخي بروح القدسي مكاخين يقول قلو سن جيتشودا اسم الله العظمي إني دبتي جيتشودا ناو فياتا بين فيسو سن خانا مدو إفادان كاسو سن قدسي كم مكا ربي قلو سن جيتشودا سنفو أكا صديف فسرمي روحي كتاب نما سميفو سنو أما قرآن روحي جامع جيتشو مالك جيتشا روحي نماتيف وان دواتيف جيتشا روح جامع مقافما روح يوكي جبريل جيتشو دا جبريل نسبوتا باي فسرمي جرا أسيتي سكسمتا جيتشو دا يوكي روحين روح القدس مكارب بيبودا إني ورفا يادا بيفيسو خانمدو إنكاسو ساني جيتشو دا بإذني جدوان ربين أفا كلما جاكم أفي ترميزني بفيشو فاوسا بما لا تهوى أنفسكم وان رسول جتون إرجمان ترى إذن بفهند
بما لا تهوى أنفسكم واللبون تيتن جالنن ترى يوخي فرقا إرجمان سنت فهوندا استكبرتم بونتنيتي ففريقا كذبتم مرنجري خجب سيفتنيا وفريقا تقتلون مرنجري قتنيسا إذا إذن أمة فدي لبور راتشيني نجيشورا استكبرتم بونتنيتي ما بون نجيشو مالي باترولاكي وغمت الناس يا رسول صلى الله عليه وسلم حق ديدني نمت كيسو جيشو مغا حق ديدني تدوبيتين ففريقا كذبتم غري أنك توكو خجب سيفتني وفريقا تقتلون عن غري قتني جيتين إذا وجنت يسنبدوتنا مال موكني دوبا إيسان نما ربي تيسين إيسان جاللو ربي تفاجتني وانا كنا هاتوتن إنوتنا قفامي وقالوا نجان جرقوني قلوبنا قلبين تينيا غلف جتشون قوتم تورا جان مملوءة علما جنما بيكم سقوتم تورا وانا تيمتو تنا بكت فراتو إنك أبدو جان قلبين تينيا جتشورا وفي كراتي غري خيستي غلوف جتشون غلوف جامع بدم اللام جتشورا لام الدماء قونه غلوف جتشون ويل كادجان يوخي كونتينر علمي دات جتشورا بكا علمين كيسا تيسو سنيفو بكا علمين كيسا قوتي جرتي بوتان قبن جان قلوبنا قلبين تينيا غلوف جتشون قوتم تودا بيكم سان قوتم تيجرتي إن فرن وانا تيمتيان محمدو جان بل لعنهم الله بروا كسيمتي بل إدرابيا جانيني دبي ثاني تنكانسل قد يجمد ديسيتي بر ربيتي تو رحمة سار رافا جيسي برجي لعنهم الله ربيتي تو إسانا باري بكفرهم جيشو سببا كفرو ثانيتي باتي سببيا جانين تنما فقليلا ما يؤمنون إسان كنت إقلين أمنا جيشو دا فقليلا ما إقلين يؤمنون يجون إن أمنا إيمان ما هو تتول ما قالت جيشورا تاكا فقليلا ما يؤمنون جيشون إيمان نساني وومتكو أنكما دفنين مصبا قفا جيشورا فقليلا ما يؤمنون إسان الراور أمنوا وومتكو قفا جيشورا إسان كيسا ور إيمان فرطو نمواتكو أكسا دي فسرما فقليلا ما إنما هو جيشو دمتكو اللي يؤمنون يجون إن أمنا جيسان فقليلا ما يؤمنون فقليلا إيمانهم جيشورا إيمان نساني تكو فقليلا ما يؤمنون إسان الرانا موني أمنون ما أنكواتوكم عليك فامتي نومواتكوتو أمنا جايا ولما جاءوا مقايتان اتدفوا لا الكتاب من عند الله كتاب ربي ثاني براته سنقايتان اتدفوا قرآني نبي محمد كنو رب الرات دفو جيتشو دمغا مصدق لما معهم كتابي ثاني وجيجيرو صندوقهم ساقته سنوغات دفو يا مصدق ننصفا adjective da jechuudha ibsa maqaati eenyu ibsa kitaaba masani kitaabni rabbi biraa ta'e musaddiqun jechuun kitaabni dhugoomsaa ta'e sun dhugoomsaa haala ta'een jenneen fassarru jechuun magaa adverbi mitimmi sifa jechuudha adjective limaamahum kitaabota isaanii wajjin jiru san ka dhugoomsa hoggaa dhufu wakaanuu qanitaan waa watti waa walaal goona jechuun maasiiti wakaanuu qanitaan min qablu duraan يستفتحون قدر مچو بربادا على الذين كفروا ور كفر الرت قدر مچو بربادا مال جاني نبي الله محمد توقوتي تو آخر الزمان ارغموتا كافر توتا ان جهاد غدلو له خرامنتي تيا موتا او توقو دفاجيرا إذا سنين غرغار سفنه نوتي سني سينيا جانما سنيفو إذا سني وجي سني لولو تينيا جچا توران دوران أخيرا أبتة جري صوفيا مال جتي أينما كنوا مال جتشو خنا استغاثة نجرتي جتشو خنا توسل نجرا جتشو خنا جان ودو إرجما إن أركمين نجرا اللهم انصرنا بالنبي المبعوث آخر الزمان يا رب نبي آخر الزمان إرجموا تاوسنين نودر مكوجان جتشورا يا رب إنسان نوتم سجاني خرجت أطرانية قنما جنا دفوتا كتاب ثاني خيتب بيخن يستفتحون درمچو يوخي نصري
tumsa barbaadan ala alladhiina kafaruu warra kafare irratti jechuudha asirraa tawassula fudhachuun inumaa huntaatu tun inni gana dhufuu taati isaa wajji isiniin lolla jechuuf deeman malee istighaasatti hin jiran tawassulatti hin jiran jechuun maysaayyaa falammaa jaa'u moggaa isaaniif dhufu ma arafuu wanni duraan beekan sun kitaabuma duraan quba qaban san akkasuma ergamuma duraan beekan ka kitaaba isaanii keessa jiru san hoggaatti dhufu kafaroo bihee jechuun itti kafranii garagalayya falaanatullaahi walumaa galattu abaasi rabbi yaa jiraatu je alal kaafiriina jechuun warra haqa dhoysee kafru kanarratti abaarsi rabbi yaa jiraatu yaa kaafirtoonni aadaan isaanii akkana waan takka odoon dhufin dura guddisanii haasawanii eegana hoggaa wanni sun dhufte garagaluun aadaa isaaniiti falaanatullaahi abaarsi rabbi yaa jiraatu alal kaafiriina an kaafirtoota irratti walumaa galatti abaarimma rabbiin isaan keessaa tokkollee maqaa dhaweetii miti jechuudha akkanatti yoo abaarte malee abalufaa jettee qubaan keessaan lakkaa'in akkanaa jettee biisa mashtaruu bihii je biisa jechuun waa hammaatee maa jechuun wanni ishtaruu bii anfusahum lubbuu isaanii tanatti gurguran maali dhiiroo sun badala godhe fidee ayyakfuruu jechuudha biisa kufru way kafruu isaanii sun waa hammaatee jechuudha bakka maasanii jechuun malaalgaa biisa jechuun waa hammaatee maa jechuun alladhii inni ishtaruu bii itti gurguran anfusahum lubbuu isaanii wanni itti gurguran sun wanni lubbuu isaanii isaan itti if wareegan sun jechuudha ayyakfuruu jechuun kafruu isaanii sun waa hammaatee je maatan garagaleen nu bayyanse jechuudha bima anzalallahu wa rabbiin buusetti kafruu suni qur'aana rabbiin buuse odoo kitaaba isaanii keessatti arkanii beekanu sifa nabi muhammad odoo kitaaba isaanii keessatti arkanii beekanu kafruun sun waa hammaate baaghiyan je sababiin akkas ta'aniif ismaali mafuulun li ajlii jaaniinimma sababiin isaan waan kana hojjetaniif baaghiyan jechuun quudhaa dadhabbiif jecha baaghiyan jechuun haasidummaadhaaf jecha jechuudha baaghiyan jechuun jibbannaaf jecha ayyunazzila allahu rabbiin buusu min fadlihi jechuun tola saatiif jecha alaaman yashaa'u nama fedhe irratti min ibaadii gabroota isaarraa yoo feete min fadlihi je wahii isaarraa ayyunazzila allahu rabbiin buusuu jibban amma isaan min fadlihi jechuun tola oolina isaarraa yookiin wahii isaa alaaman yashaa'u nama fedhe irratti buusuu jechumma min ibaadii gabroota isaarraa nama fedhe irratti rabbiin wahii isaa buusuu jibbanii jechuudha akkasumatti inni kun araboota keessaa taha maaliif nama keenyan tahin fira keenya maan ta'in nuti ummata zallaanii kana jala deemuu miti jaan nuti ummata tiifattee kana jala yaanu eegachi keessaa ta'e hin barbaannu saniifuu fedhii lubbuu isaanii jala deemaa jiran ummata if guddisanii jechumma isaayyaa fabaa'uu duubani deebi'atan bighadabin dallansuudhaan alaa ghadabin dallansuu duraanuu rabbiin itti dallanee jiru dheekkaminsa rabbiin duraanuu itti dheekkamee jiru san gubbaadhaan tabiraatiin deebi'atan gaafam itti dallane mee rabbiin sababaa dibicha gabbaruudhaatiin itti aaree ture jechuudha rabbiin ammaasis garagalii nabi muhammad itti amanuu didanii irraa garagaluu kanaaniif daranuu dallansuu bira ida'atan jechuudha walil kaafiriina kaafirtootaaf jechuudha adaabun muhiin qixaanni xiqqee isaan ta'a eega isaan akkana boonanii haqarraa ol hiixatan eega isaan akkanatti if guddisanii haqa fudhachuu didan azaabni isaan xiqqeessu jechuudha suduuda boona isaanii saniin ha isaanii tolu nuti isaaniif finnaadhiisi jeeya inuu waydaa qiila lamoggaa isaaniin jaame aaminuu jechuun amanaa bima anzalallahu waan rabbiin buusetti amanaa hoggaa jaameeya quraana kanatti amana mee nabi muhammad kanatti amana aboo kitaabota rabbiin buusetti amanaa hoggaa isaaniin jaame qaaluu ni jaan isaayya nu'minu bannutti ni amanna bima unzila alayna waan rabbuu kametti amanna sunis kitaabuma maaligaa keessanis kitaaba kunis kitaaba cuftinuu rabbirraayi uma keessanis isin yaafu nuti keenyumatti amanna wayakfuruuna ni kafran ammoo bima waraahu jechuun waan kasaanii sammalee jirutti waraa jechuun duuba silaa jechuun bima waraahu waan kasaanii malee jirutti
kitaaba isaanii san malee waan jirutti ni kafran akka isaaniitti wawwal haquu hani wanni sun haqaa jechu silaa namni haqa barbaadu haqa hoggaa harkee ittuma amananuma fudhatan didu saniifuu isaan ummata haqa barbaadu deemuu miti jechuudha wawwal haquu jechuun kan tanaa inni sun dhugaa jirtu sanii jechuudha waawatti waa walaal godhimmaa siise jumlaan mubtadaa khabaraatuni jumlaa haali jaara jechuudha haala inni dhugaa ta'een itti kafrayyaa musaddiqan dhugoomsa haala ta'een ammaa haala lammaffaati limaa ma'uun kitaabota isaanii wajjiin jiru san dhugoomsa haala ta'een itti kafran meeqamin namni haqa barbaaduuf deemu tokko namni kitaabuma jalaan deema jiru tokko akkamitti haqa dhufe tokko fudhachuu dida akkamitti haqa kitaabuma isaanii wajji jiru sanuu dhugoomsu kitaabuma isaanii sanuu ka isaanii mirkaneessu akkami fudhachuu dida saniifuu isaan fedhuma lubbuu jala deeman jechuun magaa rabbiin garam isaan oofu jira dirre baasee tooshororraa guuree nama garsiisu jira jechuun majallina isaan irra jiran san saniifuu ulamaa'onni yookiin hayyoonni odoo beekumsa qabanuu jechuudha hadiisota garii malee gariin barbaannu ayata quraanaa irraas garii malee gariin barbaannu warri jaan hundinuu haruma jara kanaa jiranii arraas ta'ee gaafasiis ta'ee dubbiin takkuma jechuudha saniifuu garii akaaf garii kitaabaatti amananii garii dhiisuun hin ta'u jechuudha quraanattiin amana yoo jette quraana malee khabiraan beekoo jette quraanuma sanittuun amanne ni kijibda akkamitti quraanummaan sun kitaabota dur dabre sanittis amanaa jamma kitaabota sanitti amanutti nu ajaja jechuudha saniifuu wanni kanaan taatu qabattu guutuma qabattu jechuudha islaminaa yoo seentan guutuma seenaa jemma rabbiin udkhuluu fi silmi kaafatan islaminaa qaama guutuun seenaa je cina tokkoon ala dhaabbatanii cina tokkoon hin seeninaadha wanni kasiin jirtu amma maal je garagalee qul jeega haya isin eega akkas taate eega kitaaba isinii wajji jirutti amantan wali namnummaan namarra beeku yoo nama qabeeyamtu dubbiin falima taqtuluuna maa gattan duuba maa ajjeeftan anbiyaa allah ya anbiyoota rabbii maa gattan duuba ayya in kuntum mu'miniina kitaabuma keessan sanittuu yoo amantan mee kitaabuma keessan sanuu yoo dhugoomsitan maaliif gattan duuba hayame kitaabuma keessan santu gataa isiniin jaa dhugatti duuba kitaabni nabiyyoota gataa jiru dhugumaan kitaabu maaree hay duuba eega akkas taate kitaabuma keessan sanittuu waan amanne qaaree isin koottaa gaa isin fedhuma lubbuu jala deemuu jirtan malee kitaaba ifumaaf jettan malee dhugaa miti jechuudha falima taqtuluuna maa gattan anbiyaa allah jechuun anbiyoota rabbii maa gattan min qablu jechuun dur ammallee odoon ta'in gaafa nabi muhammad kana odoon ta'in dur memmaa dura sanoo maaliif gattan warri keessan maaliif gataa ture in kuntum mu'miniina yoo dhugumaan amantan maa gattan meeya haya deebisaan haaf kenna deebisaan hin jirtu waa takka wani deebisan hin jirtu walaqad jaa'akum wallahi dhugaan isinit dhufe muusa nabiyyallahi muusaan bilbayyinaati mu'jizaa yookiin dadhabsiiftu dirree teessuun isinit dhufe waan dhokaatan qabneen dhufe muusaan jechuu kanuma akkasii summat taqaltumul ijla dibichanii godhattan isin maabuudan jechuun gabbaramaa godhattan min duunii jechuun isa duubaa isa boodaa garagaltanii dibicha rabbi godhatanii gabbartan jechuudha wa antum zalimuunaan isin lubbuu teessan miidhoodhaa bareeyya duubaree kitaabuma keessan santu dibicha gabbaraa isiniin jaame mee baduma teessan dhaggeeffadhaa jemma rabbiin karaa isaanii hordofu jiranii bar waan duratti abbootiin balleessitee tan isaanis akkasumatti abboota irraa jaalatan saniin isaan dha'uu jira jechuun rabbiin akkasuma jiran isaanis karaan sun sirri jechuun fudhatanii jiran jechuudha duubaree eegasiifuu abbootiin teessan sunuun amanne abbootiin teessan sunuu kitaaba jala yaane isin abbootuma keenya san hordofna warri jettan kitaaba kana jala deemu jirra warri jettan duuba jechi keessan kun sirrumaa jemma rabbiin min qablu je kuni kana warra naawi beeka gaaritti dammaan sun eeysarraa dhufte bakka tanaa waan gatamee jira jechuudha kasimire
من قبل جتون من قبل محمد صلى الله عليه وسلم ودون نبي محمد نرجع من دورة جتودا أما زمان نبي الله عيسى تندورة زمان نبي الله موسى سن يرو سن كيف جتودا بكبيرات ما جاي يتمه من قبل هذا جاءوا بدين مدافعين في دمالي كانت تنجو من قبل جاء وسو إنه ما نجير تواني كذي أولي في قديم توني أجر تدا من قبل يفاجأ كذي مين ناندورا وكسماو إذا مدافعين يجير جتودا أما كونوا مدافعين يجيرين مدافعين سيجلا وطلته وما مدافعين ما يلو بيته عن الله أيها قريبو وانا سيجا تنجير جتودا من قبل هذا جتوما يرو تنان دورا من مدورا دور سنجتشوف دي ماما دو يس ثم اتخذتم العجلة من بعده اجلي سنما موسى السامري جيراتيتو ورقي ولبوسا جيني إسان مرة ولبوري warqee kana bifa dibicha fakkeessanii tolchan kana fuudhee inni biyyee faana farda jibriil jara fudhatee duratti experience akkasii waan qabuuf biyyee san fuudhee itti darbe waan takka keessatti yooni biyyee san darban wanni sun sagalee baaftii jechuu beekama fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwarun je isaaniif asbaase dibicha jasadan jilal قاموا بوجوجا جابوا رابطة خروج كيسان جري جتودا لو خوارون خاني إساف باروتون جرو جتوما كله سمان رفيع جابوا بسينه جئتي أكوال لبوك باتا كفكاته جرا خانتي وام بيرا فكيس موسى سامرين جتودا توباسا نتي هذا إلهكم وإله موسى جي خناتي تربي خيسني أكسم ربي موسى تي فنسي جتون إني إرام فتي جارا فته ربي ساعة الدوبا في خنا جبرا جمّا بولتي أفرتما بوتو وجابرو يخيني في إفو ما جاركينا تولشة جاركين مومة تجبر في سيد شجرة قلة لما دبيتشو كن دبيتشو لغات تاني سودون تاي واسالك أفو جيتشورا أيوة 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 هذا مقاسون هذا مقاسون سري يجي شو كنا كمان ما أبان بينه توكو لبار كتر يجي فإخوانكم في الدين جه تنيفون أو براتي الجامين هاي شبر nama inni bira hojjetu faadhaan abaluu faayatanii jaamina jechuuf deemamma sun barinuu haadha biraas hin jiru katimi kullubni unsaa jamma fakkeenyaaf ilmi haati bakka deeyte ja saniifuu achi garagalchineemma haadhuma silaa isa deeyte sanii yoo yaamne rakkinni jiru tana abaduu yoo haadhaa fi abbaan beekin maal jennaree adeeroo faayyan obboo faayyannaan jechuudha fayyuwaanukum obboo keessan jechuudha bar obboleessoo jettaan kun akkasii yaame atimma namni kasiitu jira kan yaala suufaadhe وأنتم ظالمون إذن لبوت يسميدونا وإذا أخذنا واذكروا ما يادد جم ربنا ما سيسيا إذا أخذنا غافت أبنسان غاففوا نسمي ساككم أهدي تيسن تخفون أن ججبه فمتسن جيشورا إذن الرافون ورفعنا فوقكم الطورة إيقنا كتابك نجليانا كتابك نجل أمينو واني أتنون جت نوفتاتي تجت الربي والتاني ترجي ورفعنا جتون غافك أبنسان فوقكم إذن قبت ألفوني الطورة غار بيت المقدس جيشورا مال جنة قائلين خيتنين جنو على تانين خذوه جتون قبطا جمع مقول لقول مازوف جانا مورنا ودا خذوه جتون قبطا ما آتيناكم من كتابا نتسني خلني خانا واني سني خلني هنداو قبطا جي بقوة جتون الكلمان ابتمرتا
humnaan qabadhaa jemmagaa wasma'uu dhagaya maatii waa inni siniin juuya hindi dinaati wadhkuruu maa fi jemmochi gaditti waan isa keessa jiru dubbisaa meelaalaa je gorfama waan isa keessa jiru nje wasma'uu dhagaya waa inni siniin juuje qaaluuni jangaafatan samiinaa jechuun dhageenye waaseynaa dinne jan silaama samiinaa eega janwa waa xaanaatu itti aana jechuudha ummata deebisaan isaaniitu jallooti jechuma wa ushribuu ni obaafamanii tanaaf akkana jaanje fi quluubihim qalbii isaanii keessatti al-ijla jechuun dibicha obaafaman dibicha dhuguun akkamitti duuba al-kalaam walaas mudaaf injiga mudaaf reefu santu asii gatame jechumaga mudaaf ilee nafeeti mudaaf kute bakka tana hubbal ijli jechuma jaalala dibichaa sanii obaafamanii jiran jechumaga saniifuu majarri kun jaalalaatiitu onne isaanii keessa guutee jira tadibicha gabbaruu santu keessa guutee saniifuu bikufriim je sababaa kafruu isaaniitiif baattii sababiyyaadhamma kafruu isaaniitiif jecha jaalala dibichaa waan obaafamanii jiraniif wanni nuti jennu tun itti gadin geessu jechuudha amma kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun akkuma juusan jechuudha qalbii isaanii irratti dilii yookiin maasiyaa isaan hojjetan saniitiitu hagooge amma saniifuu jaalala dibichaa tanaatiitu qalbii isaanii hagoogee jira wanni nuti ittiin nutun addiin nuti irraa qabnu tun itti gadin gortu qul jeeti yaa ergamaa kiyya biisa waa ammaatee maa yaamurukum bihi iimaanukum wanni iimaanni keessanitti isin ajaju sun waa hammaatee ja in kuntum mu'miniina yoo dhugumaa muumintoota taatan saniifuu laa iimaanni isin himattan sun iimaan dhugaatii miti iimaanni dhugaa waan akkanaa tanatti naman ajaju amma idaa kaafirtootumaa wajjiinuu dheeysitee biraa deemtee urruma keessa deemuu miti wajji gatteeyseetuma diskas goota jechuudha baramma saniifuu if qabuu danda'uu qabna jechuudha nutummaanuu nuufi isaan jidduu madrakni jiraachuu qaba jechuudha gatteenyeeti badii isaaniitii takka takkatti laa gaafa akkasii jennee jalaa kaafleetti himuu qabnaa jechuuf deemama quraanni hin dheeysinaa kaayoo isin irraa dheeysitan eenyuutiitu akka kanatti himamee je qul jeeti yaa ergamaa kiyya in kaanat lakumu daarul aakhiratu manni aakhiraadhaa sun yoo taate biitti aakhiraadhaa sun yaa indallaahi rabbi biratti khaalisatan jechuun isinuma qofaaf khaalisatan lakum jechuuf deema lamma qul ji in kaanat lakumu daarul aakhiratu indallaahi khaalisatan mee wal bira fi diqaaree eega akkas taate jaridda fagaatee akka tokko nu dhokate lamma qul jeeti yaa ergamaa kiyya in kaanat yoo taate addaarul aakhiratu biitti aakhiraadhaa sun yoo taate khaalisatan lakum jechuun isinuma qofaaf yoo taate jechuudha jannanni bareedduun sun teessanuma qofa yoo taate min duuninnaas namni biraa oduu hafuu jechuudha yoo isinuma warra kitaaba kenname kana qofaaf taate fatamannawul mawta eega akkas taate du'aaf hawwaa ji'iini jemma waqqaagaa du'uma sanuu fedhaa jiini mee in kuntum saadiqiina yoo warra dhugaa dubbattan taatayya jannanni teenya nuti azaaba keessaan kuma tokko teenya malee turruu jecha reefu jettan san keessi yoo ka dhugaa dubbattan taate nu malee namni biraan seenuu jannata jechuun sun yoo dhuguma taate mee du'aaf hawwaa ji'iini duuba laa yatamannayanna ahadukumul mawta rasuuli sallallahu alaihi wasallam tokkoon keessan akkanaa je'ee du'aaf hin gaabbin hin hawwin odoo du'een ji'in jechuudha cinqii lidurri nazalabii cinqii isa buuteef jecha akkanan ji'inaadhaa jechuudha duuba isaan kanaan akkana jechuun kuni bar dhugaa jirtu isaan keessaa baasuufi malee saniifi mitimma jechuudha isaan kana hanqa isaan jiruu fedhan hijiba isaan itti jiran kana jalaa baasuufi jechuudha walayyatamanoohu du'a saniifin hawwan abadan inuma bimaa qaddamat aydihim yaa waan lubbuun isaanii dabarsiteef jecha jechuudha bimaa qaddamat waan hojjetteef jecha aydihim harki isaanii waan hojjetteef waan balleeysan beekanii badii fi beekanii du'aaf hin hawwan du'aaf akkana jaaniin gaabbayyaa wallaahu aliimun rabbiin ni beekaa bizzaalimiin warra lubbuu isaanii miidhan kana ni beeka dhugaa isaanii akka isaanitti jiran ni beeka wala tajidannahum wallaahi ni garta yaa ergamaa kiyya isaan san ahrasan naasi irra bololoo namaa ta'uu dagarta
أفعل التفضيل فيده نما هندر إسانيتي تبولولا إسانيتي تهوي قدوك أبجتشورا على حياة جتشون جرو تنرتي الدنيا تنر جراچو نمني كساني سيدون جرو جمّا ولا تجدنهم والله ساني قرتا يا إرقما خيّة آرس الناس يجون إرهوو نما إربولولو نما تاودا قرتا على حياة جرو الدنيا تنرتي ومن الذين أشركوا ورربت واقن دي سنسان الرئيسي إربولولو نما تقرتا يجورا جرق لما أول فكاتا يجو دي مما ميجار مجرو ومن الذين أشركوا ترت أتقفوا يانا ولا تجدنهم إسان سنقرتا ومن الذين أشركوا رئيس نقرتا جيشما ترقيسوا ديمنا هم مثلا رقيسوا يانا يجورا مفعولا لا تجدنا قدوداف ولا تجدنهم والله جرى يهودا سنقرتا ومن الذين أشركوا ورب مجدت وآيامة سن الرئيس نقرتا عرف الناس إربولولو نما تاودا قرتا على حياة جرو الدنيا لايفي الدنيا تنرت جيشودا يفيتمو ومن الذين أشركوا جد ورب مجدت وآيامة سن اللي إذا كانت تهوي جرينيا إرقبا جيشودا مجمع فوقت إيسا يانا ري ولا تجدنهم إسان سن قرتا عرف الناس إربولولو نما تاو قرتا ومن الذين أشركوا ورب مجدت وآيامة سن اللي إربولولو نما تاو جرى يهودا كان قرتا جيشود ديمجمع على حياة جرورة يجودا كان الرمو تفسيري كان مجلقبا سنتر ديما يودني جالتا هدوم وكون ثاني لو يؤمرو جراج فمو جالتا ألف سنة وقاقما توكو جايا الدنيا تنر وقاقما كان كان قفامي تيوغا وانت كهدو من انجزيه مني قوما جيشوراتي تبودا دامالي كان أقول اللي نما أول إسان جيشورا وما هو خانتنا إنسون انتين بمزازعه من العذاب عذاب الرئيس فجيتا كان انتين توقو ثانيسا هو كان دمير شانيتي أحاديثا لتنديبتين وما هو يجون خانتنا شانيه انتين بمزازعه توقو ثانيسا فجيتا كان انتين من العذاب عذاب الرا أيها مران جراش فموسوية وما هو بمزازعه من العذاب أيها مر جيشودا جراش فموسون إذا فجيتا كان انتين هنكفر الدنيا رو جراتي عذاب زرا خنو بهون تيني خنو مكسي وقاقو مبوسو الدنيا تنقبا جراتو هيدا والله بصير ربي إني أركه بما يعملون وانسان جتا سني أرك ربي قل جئت يا إرقما خيجة من كان نمني عدو لجبريل جبريل ابتلاة نمني فإنه عدو لله نسون تلاة مربيتي فإنه عدو لنا جيشودا جواب أينيو تاما جواب مني سنيتي من اسم شرط جازم يجزم في ليني الأول في شرط والثاني جواب وجزاؤها يجودا سنيفو قل جئ مغا من كان عدو لجبريل ملي جواب نسابة كتنجر جيشودا نمني جبريل إلاتة نمني جبريل إلاتهم فتي دوغا فإنه عدونا جيشون النسون إلاتهم خينيا نشوفاتي تويسة إلاتهم فتا دين خينيا مالي الجنة فإنه نزله جبريل سني بوسه قرآن خنا على قلبي تيترتني بوسه بإذن الله يا جمع ربي تيجا مالي رتكنا جديرو عبد الله بن سلامي تيتو إرجما ربي واسد جافة يندفه ما واسدين سجافة دا ثاني نبي جوت مالنا نبيرات كلين بينجي ما أول وشرات الساعة مالي مجل كابني ملتوك يا مادا تجل كبتاتو نايمي جيني غرغدو خيسا تاكا أكثم ماسيس ما أول طعام على الجنة مجل كابني وري جنة بودا استغرتي صومنا فروتاو wanni jalqaba isaan nyaachuu ta'a maalii jeeni lama sadaffaan maatiif jechuudha ilmoo maaliif yeroo takka abbaa fakkaatte yeroo gariin maatiif tabiraa haadhafaa maaliif fakkaatti jeenammaas sadeen kana na yoo naa deebifte ati nabiyyiidha jee yommuu sadeen kanan deebisin ma anta binabiyyin jeeniga saniifuu awwalu ashraati saati jalqabni mallattoo qiyaamaa gurguddoo keessaa naarun taashuruun ibidda طرف دچي كانته امته ولي قبوته يسو جچودا
ibidda ummata karaa lixaa kana hundarraa gara bahaa isaan ooftee gara Beetal Maqdis kanatti isaan walitti qabuutee isu takkaa jeeni sa jalqabni nyaanni warra jannataa ammaasiis jalqaba soomanatti furanoo hadura bismillah jaanii eegalanii noo maali jennaan faziyaadatu kabidil huuti jeeni ammaasiis tirfi yookiinis tiruu qurxummiidha sanii jeeni jechuudha qurxummiin tun qurxummii tam akka taate tadachiidhaan dhaabbatu san jaanu manni san keessachi jaanu tiruu qurxummiidhaatitti jalqaba furuu ta'anii tiruu kalluunaa jechuudha haatim ilmoo maaliif yeroo garii abbaa fakkaatti gizee garii haadha fakkaatti jennaan sun bishaan isaanii irratti hundaawa jeeni ha bishaan guddaarra qabu yookiin ha bishaan isaa jalqaba dhaqanii gadaameysa seene jechuudha sani yoo fakkeenyaaf namni tokko bishaan guddaa qabaate isa guddaa saniitiitu injifatee jalqaba gara gadaameysaa dabra yookiinis fedhiin namaa wal dhabdii jalqaba kagartee bishaan irraa bu'ee seene saniitiitu waancaa fudhachuu ta'aa jeeni amma saniifu ergamaan akkasitti deebiseefi aya nabiyyoonni hundinuu malaayikota irraa warratti dhufuu jira ati kasit dhufu eenyu jibriilii jeen jibriilu aduwwul yahudi moo jeemma jibriilii aduwwi yahudaa ta'e sammoo miti boo kara biraati dubbiini sawwaasanitti marabbiin qul man kaana aduwwan lijibriila je'ee sawwaasanit dubbate jechuudha jibriiliif namni xilaata ta'e jibriil jechi juuquni afaan arabaatii miti logaa maali logaa afaanii biruuti jechuudha kasimire il jechi juu allah yoo ta'u kun ammoo abdisaa abdallahi jechuudha saniifuu miikaa'il jechuunis akkasuma gabricha rabbii jechuma jaan akkuma nuti abdallahi abdurrahman abdulaziz abdul eenyu jennu san jechuun magaa akkasuma moggaas akkasiitii ja'ani bakka tanatti saniifumma nuti janjarri yahudaadha malaayikota keessaa qabutti kan fedhu miikaa'il malee aboo jibriil kun dhiisi wanni inni deemuun wooma cinqiidhaati waan namaan taaneen deema kun hin taane dhiisu aduwwul yahudi jemma akkasitti sadeen san deebifnaan abdallah ibn salaam islaama jechuumma islaamawee ka'ee jarri isaaniitis ka'ee dhufe maal jeen ergamaadhaan jarri keenya kun ummata haqa dhoysani ummata sakkaba yookiin kijiba namarra kaayanii niin dhokadhaa abdallah ibn salaam isin keetti nama akkamii gaafadhu jeen kanammoo hoggaa isaan kaanii dhufan abdallah ibn salaam isin keetti nama akkamii hay abdallah ibn salaam nu keetti ban nama cima filatamaa nama goftaa nama ilma filatamaa keenya ilma goftaa keenyaati hayyuudha jaan akati yoo inni sun islaame yoo ay bootana rabbii nutti fudhatu ijaab jaan amma akkasi haya jaan qarumatti inni dubaas bahee akkas laa ilaha illallah muhammadur rasulullah je ammuma garagalaniiti oodiisu kun badaa keenya fokkataa jallaa keenya ilma jallaa keenyaati jaan jechuudha saniifuu jarri yahudaa ummata kana turan jechuudha ummata arrallee addunyaa keessatti uummakkanaa tan hojjechaa jirani ummata if malee nama biraan beeyne karaa isaanii malee karaa biraan jaalanne jechuudha ummata dhugaa jirtullee fudhachuun barbaanne jemma فإنه نزله جبريل سني بوس قرآن على قلبك يجون قلبي تيرتي بإذن الله يجون هيام ربي تيم بوسه مصدقا دقوم سالته لما بين يديه كتابا نساندرا دقوم سا وهدنا كتما كتيل شالتين هدني مصدقا مرتي أتفما مال تودما أدبر بيدا جيشورا هو سنرا حالتا جيشوما وبشرا جيشون قمت وبشرا قمت إسا حالته للمؤمنين ummata mu'mintootaa gammachiisaa jechuudha hudanii fi bushraan kun keessa wallola lil mu'miniina kana adda qabuu dandeessanii bushraan naatu fudhata jaa hudanii naaf fudhata jaa kaniifuu warri basraatii fi warri kuufaa walitti araarsan basriyyootaa fi kuufiyyoonni jara kana lamaan kana keessa kamtu rarraafatuu qabaa jennaan ollaa naa fudhatu jeequun qullakki namni booka dura awwaalanii lil mu'miniina hudanii naa fudhatu bushraa خبيرا غونا في جان وودن جچون قچلچا اينو للمؤمنين مؤمن توتا قچلچا لتين وبشرا جچون غمچيتا لتين للمؤمنين اكنت قدرا في جاني تنيفو نتي كتو بيني بيرو خطو غمنا اينو واغا تبدي ها اني ادو جبريل لو كجو جبريل مال فدوي ورث إنسان جبريل كن درت راغاسي نمني كافر توتا الدنيا را
itti iyyee gizee isaan sagalee isaan hin feene itti dubbatee addunyaarra dhawusaa ture isa. Akkasuma maatiis azaabaan ka ergamu isa maatii jechuudha. Saniif akkana jibban isaan warra keenya isaan lafarraa fite jaanii hijaatti qaban jechuudha. Jechuun hangafnummaan isaaniitu eenyure ummatuma Yahudaa sani bar Nasaaraa waa ummata akka qabuumi. Waa ummata silaa wajjin waa ta'anii bar ummata huu beekuumi bar wallaaloo bar waan waa takka isaan ga rabbi maal gabbara yaa bolee isa isaan keessaa dhugaa ka rabbi gabbaruutu ni jira. Sunis wallaalumaan itti jira raahibee uma jaamalee bar wooma gartee moloksee maal jettanii boolisin biyya keessanii waan jimaa qamaa takka ta'e jayaatees moochuu carqa guurattee haasa'u. Gariiba gariibni warra jeequtani jazbaa aashiqee sabuuraa hunoo madaabaraa wanna fudhatee suma deeme inni ogguun namaa wajji wal kuban qabu wooma akkasii turan isaan tokkoomi dhugaa maa wallaalteefis boodaruma qabamoo maa barachuu dhabdeedhaaf abadu amantuma ta'e biyya teenyaatu namni akkana ummata gooyise isaanuma sanii namni keenyaas maa irraa laalachuu ture jaruma kiristaanaa irraa laalee akkuma isaan mataskaana galansanii gariin achuma taa'eet muusee miiraaguu keessaa wooma qara'uu malee gabbayee waa dubbisuu fi ol ka'ee namatti waa himuu fi tanaaf waa takka illee quban qabu inni achi yoo ta'an akkanuma rizqiin nama iyyaati malumaan nyaachuu bichaa wanni inni yaadu akkamittiin ummata dhawadhaa malee waa takka illee yaadu eenyurraa barate raajji maal jala ooltu maal barti jaan raajjarree jala ooltu waan biraa barti jaanii jararraa akkasitti fidanii mooluda hunda gamana darbanii malaan nyaachuudhaaf waan adda addaatiif kana hojjetan jechuun isaan man kaana jechuun namni teettiin deebi'aa jemma rabbiyya aduwwan lillaahi rabbiif xilaata wa malaayikatii akkasuma malaayikaa rabbiitiif namni diina ta'e wa rusulii ergamtoota isaatiifis nyaapha namni ta'e wa jibriila jechuun jibriiliifis jechuudha duraanuu wa malaayikatii je'e garagalee jibriilii fi miikaa'il maa kophaa dubbata kabajaa isaanii garsiisuudhaa fi jibriilummaa ra'iisa malaayikaati jechuudha miikaa'ilis akkasuma maa itti aanaa isaati jettee fudhachuu dandeessa wa jibriila jibriilii fi wa miikaala miikaa'iliifis namtichi gunaa jechuudha inni xilaata keenya fa inna allaha aduwwun lil kaafiriina je rabbiin kaafirtootuma cufaafu xilaata isaanii wajjin walta hinan qabu jaalala isaanii qabu jechuudha walaqad anzalnaa ni buufne ilayka gara keetitti yaa ergamaa kiyya ayatin bayyinaatin ayatoota quraanaa ta'adda babaatuu taate buufne bayyinaatiniin ta dirree teessuu ta dhokaatan qabne buufne jemma wamaa yakfuru bi ayatiidhatti waan kafru isiinuu dirree teessi illal faasiquunaa warruma ajaja keenyarraa bahe malee jechuudha jawaaba jawaabni manii sanii ni gatame gasimire saniifummaa jawaaba bar itti qaddarree bar man kaana aduwwan lillaahi wa malaayikatii wa rusuli wa jibriila wa miikaala jara kanaaf namni xilaata ta'e fa innahu aduwwunaa jechuudha diina keenya fa inna allah rabbiinis akkasuma aduwwun lil kaafiriina kaafirtoota hundaafuu xilaata mee jawaaba isaa jijjiirrummaatiis man kaana aduwwan lillaahi wa malaayikatii wa rusuli wa jibriila wa miikaala fa innahu min al kaafiriina jechuudha kaafirtoota irraa yookiin fa innahu kaafirun inni kaafira fa inna allah ilmaa kanaatu irra deemaa'u akkana wali qajeela fa inna allah aduwwun lil kaafiriin rabbiin kaafirtootaaf xilaata jechuudha kana godhuun rabbiin maa haasawa bareechuudhaaf inuma quraanni silaa duraanuu nama cufaan galuu bara warra keessa gadi lallaalleef hin galu yoo keessa gadi lallaalte ammas hin mul'ata innummaanuu namni rabbii fi malaayikaa fi ergamtootaa fi jibriilii fi miikaa'iliif xilaata ta'e fa inna allah aduwwun lil kaafiriina irraa jawaabni beekamumma assuum godhii fudhadhu jechuudha fa innahu kaafir inni sun kaafira matummaan isaatu duuba rabbiinis fa inna allah aduwwun lil kaafiriina kaafirtoota cufaafuu rabbiin diina bakka sun diina rabbiiti rabbiin jaalala isaaniin qabu walaqad anzalnaa ni buufne ilayka gara keetitti aayaatin bayyinaatin ayatoota yookiin muujizaalee dirree teeysu wamaa yakfuru bi ayatiidhatti waan kafruu illal faasiquun warra ajaja keenyarraa bahe malee jechuudha awa kullamaa ahaduu je isaanumatti deebi ammas afi je
ha jeemaafi safaraquma ahaddii seenan hundaa'u ahadan jechuun seenessa dhugaa kan jechuudha. Innummaan kun masdara maf'uulun mutlaqun jaaniini. Maf'uulun mutlaqun mu'akkidun aamila saasan gajjabeessa jechuudha. Daraktu darban akka hoggaa jettu saniiti. Afisa hogguma seenan hundaa'u ahadan jechuun baallama faraquma seenan hundaa'u seenessa dhugaa san nabaza'u jechuun isani darbaasa. Fariiqun minhum gareen isaanirraa ta'e ni darbaasa aaddiisan if duubatti ilaalee bal aksaruun bari reedduun isaanii laa yuuminuun hin amananii bartanaaf darbanii wannummaan baallama seenan san quban qabneefu waraa zuhuriin if duubatti wanni darbaniifu nin amaninii tanaaf jechuudha. Walammaa jaamu hogguma isaanii dhufu rasuuluun ergamaa min indillaahi rabbi biraa ta'e musaddiquun dhugoomsaa ka ta'e limaa ma'ahum waan isaanii wajji jiru musaddiquuniin haalaa miti sifa rasuuluu saniiti isaa wajjin walgaluun dirqama ta'a jechuudha. Akkuma rasuuluun dammatee ni qabutti musaddiquuniinis akkasuma dammatee ni qaba. Limaamaahum waan isaanii wajji jiru dhugoomsaa ka ta'e sun erga nabi Muhammadiin kitaaba isaanii wajji jiru dhugoomsuun rabbiirraa hoggatti dhufu nabaza kunooni darbe fariiqun min alladhiina uutul kitaaba garee warra kitaaba kennamerraa ta'anii darbani kitaaballahi kitaaba rabbii ni darban waraa zuhurihim duude dubbe isaaniitti darban ka'annahum laa ya'lamuuna akka waan hin beeyneetti akkuma nama hin beeyne tokkotti irraachi garagalanii akka waan duude dubbeetti darbanii quban qabne takka godhan jechuudha. Oduma beekanuu akkas hojjetan duuba maal godhan reechi garagalanii wattaba'uuni deeman maa tatlu shayaaxiinu waan jinni qaraatu san jala deemayya alaa mulki Suleymaana gaafa mootummaa Suleymaan san jechumma alaa zamani mulki Suleymaana je yeroo mootummaa Suleymaan jala keessa waan jinniin qara'aa turte san jala deeman tatluu jechuun qaraatu waan isiin dubbisaa turte san jechuudha. Ifumaa kaayyattee moo eeysaa barattee dhiiroo mee san gayyaanee laallaa wamaa kafara Suleymaanu nabiyyallaahi Suleymaan waa falan goone jechuudha. Amma sahara jechuun sihirii isa ji'u kufriidhaan irraa fassare marabbiin. Saniifuu namni sihirii barate kafreta jettu namni sihirii godhu kaafirata jettu ibsuudha jecha wamaa kafara Suleymaanu jemma rabbiin. Suleymaan falan goone walakinna shayaatiina kafaru jara jinnii saniitiitu fala godhan malee falaa warri deemu jinniidha jara shayaatiinaati malee Suleymaanii miti je akkamitti mee yu'allimuuna annaasa siira fala nama barsiisanii wamaa unzila je waan buufame jala deeman waawatti waa wal atfijiiniga amma asitti hiikkansii waan isin dhibduuf waawatti mee wal qabsiistuudha waa wal qabsiisan eessa geessu deemti wattaba'uuni deeman maa tatlu shayaatiinu waan jinniin qaraatu san jala deeman wamaa unzila jechuun waan buufame san jala deeman ammas maa eessarratti hattafu yaana maa san irra geessina wal fakkaattii wal barbaaddii mafuula ittaba'uu ta'uudhaan achirra geessina jechuudha. Isin tanaan cinqaminaa wamaa unzila jechuun waan buufame san jala deeman alal malakeeni malaayikota lamaan irratti waan buufame san bibaabila jechuun baabiloonii iraaqsanitti jechuudha. Baabil jechi jiru baabiloon isa jaamu sani jechuudha. Bibaabila jennaan sheen immoo nuti irraa qaraane baabilee iraaq jeetoo masara inni baabiluma baabile jaanii baabiloon immoo kitti ummanni beeku. Bibaabila jechuun baabiloonitti waan malaayikaa lamaan irra buufame san jala deeman. Malaayikaan lamaan eenyu fi eenyu haaruuta wa maaruuta badala godhi gaageeyti. Haaruutii fi maaruuti irratti waan buufame san jala deeman jechuun isaan. Waan jinniin ummata barsiifte jinniin qara'aa turtee fi ta malaayikota lamaan irratti buufamte san ammaas bootaan sunilleen eeysa baabil bakka jaamtutti jechuudha. Malaayikota lamaatiitu haaruutii fi maaruut ka jaamu waan falli kun ta'e ummata adda baasuuf jecha dhufanii falli waan akkanaa yeroo san keessa maali nabiyyummaadhaa fi falli wal fakkaate ummatatti jechuudha. Namni ergummaa himatuu fi kafalaatis akkasumatti anis ergama jee lafaa ka'ee siiruma isaa tanaan ummata akka malee godhaa ture. Sababaa san itti rabbiin malaayikota lamaan ergee haaruutii maaruut jala jaamu san ergee jechuudha.
maal jeen ummata barsiisaa jee saniifuu wamaa yu'allimaani isaan sun hin barsiisan min ahadin nam tokkollee hin barsiisan hattaa yaquulaa hanqa jaanitti innamaa naanu fitnatun nuti isinii fi adda baasuu dhufne falaa takfur falan godhin akkanaa jettee falan godhin falan hojjetin je'an malee hin barsiisan fitinaa jechuun maali duraanuu ikhtibaara qorannaa jechuudha isin laaluu fi isin adda baasuu jechuudha amma tuni takka amma tafsiira tokko fedhu siif ta'u ni qabattaa fedhu ni dhiifta tokkummaatiis wamaa unzila ji eeysarratti akka fudeeman wattaba'uu maa tatlu shayaxiinu alaa mulki Suleymaana jenneen wamaa kafara Suleymaanu irra geeysan wamaa unzila jechuun hin buufamne kam alal malakeeni jechuun malaayikaa lamaan irratti hin buufamne jechuudha falli bibaabila jechuun baabiloonitti nama barsiisan shayaxiinni jechuudha eenyu haaruuta maaruuta haaruutii fi maaruutiitu fala nama barsiise eeysatti baabiloonii iraaqsanitti jechuun asitti haaruutii fi maaruut maal godhu deema sheeyxaana tafsiiri lachuutu walii nagatii fi garagara yaa'u jira alal malakeeni malaayikaa lamaan jibriilii fi miikaa'iliitiitu fala fidee ummata barsiisee jechaa turan Suleymaaniitiitu fala godhee akkasitti ummata garsiisee jechaa turan jarri saniifuu rabbiin maal jedhe hin goone Suleymaan falan goone wamaa unzila hin buufamne maas alal malakeeni malaayikaa lamaan irratti jibriilii fi miikaa'il irratti falli hin buufamne bibaabila abaduu wanni jiru baabbilee iraaqsanitti yu'allimuuna naasa siira falana barsiisan eenyu haaruuta wa maaruuta jechuudha haaruutii fi maaruutiitu falana barsiise malee kun jarri shayaxiina jechuudha maa tatlu shayaxiin waan shayaxiinni qaraatu haaruuta wa maaruuta dhamma shayaxiinni sun haaruutii fi maaruutiitu fala ummata barsiise malee malaayikaan lamaan hin buune falaanii saniifuu maqaa jaraan tureeysinaa jibriilii fi miikaa'il nama waan akkanaatiin deemuu miti fayyata'allamuuna ni baratan minumaa isaan lamaan irraa maa yufarriquuna fi waan isaan adda baasan baratan bainal marii wa zawjii jidduu jaarsaatii fi wa zawjii haadha manasaa waan addaan baasan zawjii inni jiru kuni haadha manaa jechuu mar'iin ammoo abbaa manaa jechuudha hoggaa san malaayika godhuu deeman shayxaanan gorfamanii namuma godhanii haaruutii fi maaruut namni hujii shayxaanaa hojjetu shayxaanuma jaama nama salaata fuulduree keeysan dabruu fa innahu shayxaan jeergamaan innummaanuu shayxaana jee saniifuu eega shayxaanni ergee shayaxiinuma sanii fudhadhu qaadee jira shayaxiina jinni wal insi jee duraanuu insiini shayaxiina ni qabdiinumaa ta shayxaana hamaa san irra taamtuu jira عروسي مع الشيطان يقطعنا وما يعلمان من أحد حتى يقولوا إنما نحن arxallee bakka fala baratan yoo dhayte anamma hedduun deeme gaafa dura fala san siqqaalee su jecha sin barsiisan akkanaa jedhanii hankaati isaan jala gaggodhattee quraana faarra jettee sirrii miti inni jechuudhaan irra jetteechi dabartutti fala sin barsiisan fala jechuun bar waan fooyyessi kanatti hirkattuumi qabiiruma xoorree taa'u saniitiitu isuma kanaan boona taa'ee hoggaati irraa hin baradha jette sin barsiisu ay kuni bar waan akkana nama barsiisanii miti kitaabnummaan fala dubbatu sunu fattaqillaa jedhu barra rabbi sodaadhu walaa ta'malu illaa liman yastahiqu ja nama haqa godhatutti malee kanaa jetteen godhini hijaafaluma kanaawu meela shayxaana nama gorsu jechuudha bara akka nama rabbii fakkaatee baramma wanni inni godhuu suni waan biraati asuma deebi'ee quraana keessaa fudhata suuratul fiil faa fudhatamma suuratul fiil faa inu mana nama tokko hoggaa gaarii dha'uu barbaadde faa jee akkaataatti gootumma si barsiisa kitaabni isaa fakkeenyaaf amma kitaabni isa kan dubbatu ati maaltu gorsa wanni Shamsul Maarifaa yoo laalte Manbaul Usulul Hikmaa faa yoo laalte kitaabuma waan kana qabu jechuun nummaan Shamsul Maarifiin kabiira akkaan gartaa jaartaa jaartii dayaasuu beeku hawalit deebisuu beekummaa ta'eeti santu deemaa hedduu abbi amma fuudheeti jaartiidhaaf fala godhamma maal godhuu deema akka inni jaartii taan jibbu jaartii lama fuudhe beektee isheessiniiti yookiin jaarsummaanuu
lama fuudhee isiisanii wajji kan jiraanne kan isiisan jibbu jettee dhuftee gootiitiin akkasimi inni ni samma afan faajee kara deemu wallaalee boofalaa si jira faajaaniini itti qamaanii faa akkanumatti warri jimaatiin agarra faajee boofalaa si godhamee deeme firraa jedhu jaan dhaqeetuma isuma duraan godhe san isiin godhee mire isarraa is qoo maallaqa fudhatee haadha mana isaarraa amma dura fudhatee jira inni jidduma sana taa'ee nyaata jechuudha walin naa kaasii jidduu naa baasii ayata kana galgala boruu itti jechaan insha Allah quraani rabbii tumu